Kok hwnkhe thung se sai thangbai ha, sajani se kwrwi kha. Tini salsani conference, conference ni tini ni achukphang, chini borom gwnang President Jyoti Jamatia, bono puila o ani kha kaham tei hamjakma yapharo. Phaisok phaijak chini borom gwnang MDC, chini most youngest MDC, 26 year o no bo MDC wngkha. Chini jotoni sai chwrai MDC, borom gwnang Debojit Tripura. Teibo phaisok phaijak chini TWF ni leader, chini TWF ni wngwi borom gwnangjwk Jotono Bala Jamatia, chini TWF leader Roti Bala Jamatia, Monorani Jamatia, Naithokti Jamatia, teibo chini YTF ni wngwi Noresh Jamatia, Podo Jamatia, teibo Suren Koloi, joto chini YTF ni Sanjoy, hambai, joto YTF team, tini norokni saktharmung bai ni omo program aswk naithothok khe watwi jorao sakthar laiwi mwchang rwkha. Hani bangwi specially chini YTF rokno kha kaham yapharo. Bupha bai bwsla kaisa long journey, kaisa jagao borokni destination o thangni hwnwi himwi thanglaimani. Je jaga borok thangnai hwnwi saktharwi thanglaimani jorao lamao bupha twi kangjak kha. Hwnkhe bwslano hwnkha, "Nwng le kisa yong ba chwrai ba, ang le kisa boyos wngkha ba. Thangdi, apho nwng kisa twi khogwi Gwngraini ba twisani ba pitrani jepha twisani je malaimani jaga, aro twisani twino kisa khok twi phidi," hai hwnwi buphang tolao bathak tongo. Hwnkhe aphuru bui kwbangma twi tubunai tubuk tongo, twisao twi tubunai tubuk tongo, a rwnai rwi tongo, baksa ba al chuaiwi phai musuk su, bwsak suwi tong phaio. Mane je o jorao janja samung khai khe aro jagao khai tongo. Hwnkhe bwsla phirok phaiwi buphano saphai phikha, "Baba, oro twi khok manliya. Twi rung mangsing tongbai se, saka rogo bo twi saka o bo a rwi tongbai, hwnkhe twi rung oro bo twi tubuk tongbai, khok manliya." Hwnkhe boni bupha saphikha bo, "Thangni nwng tei waisa kaham khe uansugwi naiwi twi kaham boro manai naiwi khok tobodi." Hai hwnwi phirok rwi rohorphikha, "Ang orono tongsunai, nwng thangdi," hwnwi. Hwnkhe thangphikha, je rungmani thangte, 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 je borok rok a rungo samung khaio, boni sakao thangkhe to twi kwchwng manai twi sakao to. Aro thangwi kwchwngno khogwi twi phi phai. Khogwi twi phai buphano kha phailaha, agi to bo hai kheno twi manung laio jotono. Hwnkhe omo hai khe twi rungmani bisingo bui mane omo khai tongmani bisingo phano chwng twi kaham boni buphano bo khogwi twi phai kha phailaha. Hwnkhe chwng oro jaga ang sani muchungmani hwnkhe bui gola jol khainai no, oro jaga twi rungmung rok khainai no. Chini uansukmungno chwng clean khe ma thangnai je oro jaga kaham o hwnkhe orono naitugwi ma thangnai. Je jaga haya, oro jaga chwng tani kuthum lainai ba. Twi kwchwng boro tong, bono chwng ma naituknai. Chini uansukmung kaham boro tong, bono chwng ma naituknai. Chini uansukmung kaham chini bubagrani thani tong. Tini chwng ani musuya phano ma sao. Bubagrani logeo tongwi, chini logeo tongwi, mane tini chini party ni president block committee hi tongo. Chini borom gwnang Jyoti Jamatia. Jekunu ekta meeting khainani hinkhe, goro soba phang thwng, "Sir, chwng oro jaga meeting khailainai tini." Jodi Tipra Mothani khainai hinkhe, chini president no at least nwng inform ma rwnai. Jodi bo i hi sakha hinkhe se nwng khaidi. Jodi bo i hi saya mane discipline kwrwi wngjak tongo hai se. Discipline nukjakya wngo. Tini YTF ni wngwi meeting khainai phi, jepha jaga thangwi. President siya. Hwnkha hinkhe o party ni system kwrwi wng thango, discipline kwrwi wng thango. Chini TWF ni je tabok barja manjak, borokno sayawi nwng haino TWF ni meeting khainai. Hingke omo hai khe meeting wngya. Tini ang chini party ni joto leader no request se khainani muchungo, koinani se muchungo. Chwng twi kaha bor jaga tong, bono naitugwi o twi kaha ni bisingo se chwng ma khoknai. Boro jaga chini uansukmung kaha tong, hoito ani phano chaya wng tongnai, chini president ni phano chaya wng tongnai, ang bo naituknai, chini president bo naituknai, bahai khe chwng chini party no kaha khai manai, omo se chwng ma nainai. Chwng agi nugo CPM khaio, Congress khaio, nini INPT khaio, BJP khaio. Bo party o mahai nukha ba. Party ni block president ni against o thangwi meeting khaimani nuni nukha ba. Nukya hai se. Agi CM kwbangma thangda, ang 14 number CM se. CM ni against boni party ni kuno borok, kuno kok de sakha, nwng kok saha hinkhe nwng nokhai se thango hai se, bono chajakliya hinkhe. Tini nokhai bo thangya, oro bo tongnai pho, oro jaga tongwi haya hwnai pho, hinkhe to omo to chaya. Jodi ang chaya wng tong hinkhe phaidi salainai. Jodi valid point tongkha hinkhe discussion khaiwi ni moto. President no phunuk phaidi, president no saphaidi, boro jaga chaya wngkha, boro jaga deramani wngkha, nwng president no to share khaima ble. Je samung tangnai jodi chaya wng tongkha hinkhe, chini Maharaja ni oro bo thangwi sai mano. Ang tini chaya khai tongkhe, thani nini sahos tongkhe Maharaj no saidi. Borok boro Purno Chandra chaya khaikha, omo phunukdi. Maharaja aphuru decision rwnai nono. Jodi Purno chaya hinkhe Purno no nornai. Omo party Purno ni party ya hai se. Omo party chini Jyotish Babu ni party ya. Omo kebo ni ya, joto ni. Tini ang chaya hinkhe ang norjaknai, ang agree tongo hai se. Ani samung tangmani jodi chaya hinkhe chini boss tongo, chini party ni supremo tongo. Nwng reference twlangwi kaham khe phunugwi sadi. Hawa o kok samani kebo bisa ta sadi hai se. Hawa o hinkhe samanai ni hai se, ang samang ta, tani samaya khanai ba. Hawa o sawani bai nwng nangmani jaga samani onek khe pher hai se. Hinkhe party ni discipline chwng tabok kwtal poja barja manjak rok discipline maintain ma khainai. Chini party no bahai khe strong khainai. Omo chwng siddhanto mananai, samung ma khainai hai se. BJP Tipra Motha alliance wngkha do. Alliance wngphano chwng chini mawani bangwi si. Oro chini Maharaja Mephra News Live o kaham khe interview rwkha. Laddu chani bangwi chwng oro alliance wngya. Laddu chawani bangwi ya. Chwng Tripura o kwbangma alliance wnglaimani nukha. Alliance wnglaikha, chwng joto salaio. Borok chwngno nosto khaiwi se painai hi. Bo party dong tei kaisa party no nosto khaiya jak. Kaisa example sadi hai se. Alliance wngphano nini party no bui nosto khaini nainai. Omo wngkha rajniti ni rule. Nwng bai dailai tongphano nini party no dongso khaimankhe nwng bai dailai yo. Omo nono nosto khaini nainai ni omo natural. Politics ni natural si hai se. Tini chwng salai tongo. BJP bai chwng alliance wngjak, chwngno borok hai khai tongo. Omo hai kok rok samani mane immature hai se. Borok nosto khaini nainai no. 240 seat le borok tabok. Bharat borso o 240 seat mao. Tini 303 tongphro si chwng Tipra Motha phaio. Muitu narwk di hai se. Chini Killa amchaio borokni aswk shoktisali wng tongphro si chwng kwplai wngwi phaimani hinkhe tabok borok onek durbol hai se. 240 si. Hingke tabok chini Tipra Motha jodi chwng unitedly tabok je barja manai rok kaham samung khaiwi chini kaisa nahormungo chwng soknani hinkhe chwng kwlaisa hai se twi se samani. Twi rumuo simi oro simi nai tongkhe wngya hai se. Twi rumuya twi kwchwng boro jaga tong oro sogoni bangwi chwng yapri ma se nai hai se. Aswk khe chwng manai. je chwng naimani je Tiprasani bagwi hanajak, omo chwng chini bubagrani saktharmung bai boni leadership bai chwng maya hinkhe tei jiboni ta asadi hai se. Hani bagwi ang omono sani muchugo, tini chwng party ni block committee ni president agi bo saichung phro samung tangmani onek mane yang bo yang bo kolok maya wngwi tongmani tini joto janja jagao chwng makha bisi wide. Kunu kunu jaga bisi o kwnwi rok bo wngkha. Chwng ma saktharlainai hai se je barja mana ang neta kotor wngkha hinwi ta uansukdi. Omo nono daityo siro hai se. Tei bo bahai khe borok bai kok kaham, kok kwtwi sawi bahai khe naharlaimano, omo se chwng manglainai hai se. Kisa neta tor ha hinkhe dapot wani o kok ya hai se. No ano si siniya de Tipra Mothani leader hwnwi sai tongkhe wngya hai se. Chwng bahai khe borokno sawi kok kwtwi bai hamjakmani bisingtwi bahai khe chwng sawi tongmano, omo se chwng manainai. Phiyaba neta hwnwi tabuk chongwi rwjakmani je siyano hwnkhe study ma khainai, je siyano hwnkhe buini khubo bahai khe omo hai kheno khainai ma swnglainai, swnglaiwi siwi mananai hai se. Ar chini party ni naharmungno kaham khe buino sawani bagwi nwng nije bo swi mananai. Khoroksa thangwi nono sai hai khe nwng brainwash wngkhe wngya hai se. Khona hai se, bo bahai khai tongo. Omo hai sajakma bai nwng block committee ni leader ni wngwi se nwng jodi mane ayang digi bokhorok mihi pai hai khe chwng samung chaya wngnai hai se. Chwng daitino bokhorok habo bui kok samano. Chwng bui kok samani no analyze ma khaigrana hai se. Chwng kaisa poribar ni borok. Chini poribar kaisa ni kok no bui bai sajakmano se bisa cha hai hinkhe poribar kaisa ni kok twma tongsiba. Chwng bai chwng si jephano discussion khaigradi. Jodi nini kuno chaya bui bai sajagwi uansugwi tongmani tongkhe nok kaisa discussion ma khainai. Tini chini borom gwnang MDC belai nangmani kok sai thangkha. Tini boni thani onek chini jubok rok inspiration manani nango, swrwngnani nango, uansuknani nango je bohai boyoso aswk mohai position o phaiwi bo chini jubok rokno kaisa mane athuk kwrwi hai khe phunugwi rw phaimani. Chini chwrai rok boni thani swrwngmani nango hai se. Bahai khe samung khainai, boro jaga twma khainai na, omo hai rok nirok communication narwkdi bo bai, jogajog khailaidi, swnglaidi, sinilaidi. Aske boni thani onek idea mana. Tini chwng chini block president ni khuktwi bo mane nangmani kok khwnakha. Je bahai khe chini Tipra Mothano Killa ni jotoni best tei strongest kaisa party ni organization swnammanai. Sara Tripura nai naidi. Bui tabok rest namani jora si. Tipra Mothani kunu jaga tabok sara Tripura o meeting, misil, mahai jonosobha, omo hai rok kwrwi. Chwng tani ma khaiba? Chwng tani ma kha? Chini party no chwng teibo strong khaibani bagwi. Chwng tani strong khaini na nirok jotoni sibo. Mane chwng bai chwng si bwkha o durbol tobo. Chini samung tangmani no chwng bai chwng si soroi khaini nai. Omo hai mane bwkha o hamani bangwi chwng kisa de kok salaiwi nirok bai mane teisa refresh khailaino. O jinista chwng tini ma khailai. Asa khaio nirok jotono uansuknai, uansugwi samung khainai, phainai salo chini Killa amchaini je Tipra Motha agini hai kheno teibo strong wngwi phaiphiwani bagwi chwng chesta ma khainai, je leadership hwnwi barja manai rok, nini VC wise je barja manai rok jotono samung, jani je samung. Tini takni technology o Ang kaisa kok sani muchungo. Chini leader rokni bisingo baksa president bai khobor rwjak hinwi jolijaknai tongo. President bai ano se saliya ble hwnwi. Tabukni technology o nirok chini party ni central committee wngthung, chini boss bo porjonto Facebook o swi rwo. Tini MDC, MLA bai meeting wngnai ba spaikha. Joto MLA no Maharaja phone khaiwi tini meeting tongo do Debjit, kuno tini aswk meeting hai hwnwi saya hai se. Tini chini WhatsApp group tongo, social media tongo, chini Facebook page tongo, aro jaga kaisa announcement, kaisa notice, bono puila o bo ang sakha hai se, kisa nirok follow khaidi, naidi. Oro kebo ni kebo do aswk phona phaidi do hi president nungwi tong hwnkhe 100 jora no 1 minute, 1 minute hinkhe bwswk minute wngkha? 100 minute, 100 minute mane prai 1.5 ghonta. Boni time de tongno aswk haikhe khaibani. 200 jona no call khai hwnkhe 3 ghonta. Hingke aswk dunia advance wngwi tongmani jaga o chwng aswk ukulok usulok khe bahai khe nai ba phona ano phone se khaiya, phona ano chithi se rwya, phona ano se saholiya. Swkangni simi hani bang ang sani musugo, nirok kisa bohaino bo buchidi takni jug bai choliwani. Mane je borok simi ya, je machine, je manwi, je item, jug bai miliwi upgrade wngmaya hwnkhe choliya wng thango. Agi Kodak camera hai se chwng Kila bazaro photo ma bujak ble. PCU rok tongmaio Kila o bo kaisa kuisu. Bo bai se phone rok ma khailai ble. Tabok to tongsi ba. Jug bai mili maliya o PCU. Swba line bachai oro phone kok saphainai ba. Swba tabok Kodak camera bai photo bujanai ba. Mobile o se kwbangma. Aphuru le reel pai hai khe se ma bujakya. Tini dunia bwswk advance wngwi tong, bwswk agogwi tong. O jaga se nwng tabok agini hai khe o tamo sinai prem potro rwlaimani hai card, post card bo bo khula. Omo hai jaga khe chithi mani muchuk khe mane ungkulok o ongsolonai. Hani bang at least social media, Facebook o naidi, chini party ni WhatsApp group o naidi, chini WhatsApp group tongo. Aro jaga president twma voice message rok ba nini SMS rok twma notification rok omo chwng naiwi phaidi hai se. Bwswk time boro jaga omo hai. Jotoni sai shortcut hai se. Aro se chwng unity ma phunuknai hai se. President kaisa Facebook o swi rw ha, joto phai ha. Bo se unity ble, bo se president ano saya phui. Oro ego problem wnglai tong lab kwrwi hai se. Hingkhe hani bangwi ang request khaini musugo, chwng omo hai rokno bo ma rwphrenai, ma saktharnai, je omo jotoni bangwi equal hai se, omo hai khe se bo sao, hai hwnwi chwng ma uansuknai. Tei bo chini chikon chikon kisu jinis rok chwng tini je samung khai tongnai rok, kwbangma samung khainai chini worker rok, nini achok thaini problem wnglaio onek somoio, tini bo haino oro achok janai kwrwi. Ang bono bo sani muchugo, achok thaini problem wngjakmani bo chwng adjust ma khailainai. Chini Maharaja ni jeno omo hai o hwnkhe phunugwi chwngno tongo hai se. Jeswk mane party ni leader kotor wngthung, jeswk party ni samung khainai wngthung, joto chwng mane bohaino sonman rwlai manai, totoi chini bangwi chanai hai se. Hingkhe phainai salo chwng chini joto president ni guidance bai je kwtal committee rok tini somai tangwi thangbaidi, somai tangbaimani yagulo chwng party ni president bahai khe guideline rok VC wise chwng in charge rok rwlainai. Joto VC wise in charge janja, tak bwskango village committee phainai. Village committee phro chwng bahai khe samung khainai, omo hai rok chini guideline rok wngnai, chini YTF, TWF, chini Tipra Motha, jotono full committee wngwi thangnai, tabok to YTF to tong tongo, tini Tipra Motha wngkha, chini president centrally announce wngkha hinkhe chwng TWF bo haino committee khalainai. Chini central committee bwdwi khwna rogo TWF ni nokha thoto, hai hwnkhe ba tini rogo nokha thoto. Boni pore hinkhe chini oro bo chwng central leader rok tongnai. Hinkhe chwng TWF no bo bahai khe tei bo strong khailaima, omo bo chwng yapri selainai. Chini Tripura o bwrwi rokni obodan movement ni jaga o percentage onek kaham hai se. Agini itihas o bo tongo, tabukni itihas o bo tongo. Chini bwrwi rok bwskang agok ya hinkhe jati dopha thum kwmai thangnai hai se. Je jati mane bwrwi rok bwskang agok ya hinkhe o jati tabuk ungklok noslo hai se. British rok jotoni sai advance, karon borokni bwrwi rok jotoni sai bwskango agogo. Chwng unity ni kok jephru saphru hinkhe chwng manainai unity bomo hai no ho. Prithibini jotoni sai chini bubagra samani, prithibini jotoni sai unity jati, thansa jati bomo bo. Jotoni sai thansa. Borok thung jaga thansa hai se. Borok jati bai jati kunu dino haya salaiya. Chini o hinkhe phonani bwsa phuji chakri mai thang khe bo, ari phonani bwsa maha. Bwkha o khe khe wngmani hai khe kok sao. Ari khoroksa businessman wngwi thangwi gwnang chakhe bwsa o khe khe wngmani hai khe kok sao. Mane chini dopha age wngha, bwskang agok laha, omo chwng khatung yawi khamrwmani hai, omo hai basa use khaio. Prithibini jotoni se unity jati hinkhe Marwari. Je jati jotoni se thansa, borok joto gwnang hai se. Marwari no nwng koisa no bikra nukya hai se. Joto gwnang. Gujarati joto gwnang. Je jati unity kwrwi borok hinkhe bikra rao. Africa jotoni se bikra, borok community by community 10% si kuphu jati aro jaga o. Bo si 90% kosom jati, jephru phru walai laiwi chini oroni hai Koloi, Jamatia, Reang hin walai laiwi, jephru phru tonglaimani bangwi kuphu jati 10% si 90% no sason khaio. Borok kwthalaiya jotoni se wall o. Same chini oro Tiprasa rok thansa wngkha hinkhe borok bangni nangya. Tini bui baksa sao thansa wngwi sason khaini bo borok bangni nangwi, borok bangni nangya. Nwng wall no si rule khaimao, jodi nwng thansa tongkhe. America ni population bwswk ba 24 koti, India ni 140 koti. America hin bumung khna khe nwng biswni kwbangma desh thor thor khe kiribo hai se. Thor thor kiribo borok bai juddo rwani imang se tanuk di hai se. Omo hai khe America hin hwnkhe kiribai hai se. Tini India 140 koti. Thansa kwrwi India o bo Gujarati, Marathi, nini Tamil, Keralian, Kannada, North East. Chini India o bo hai, same chini Tripura bo hai, Jamatia, Molsom, Debbarma, Koloi. Je jati thansa kwrwi bo hinkhe bui bai sason khaijago. Tini chwng aswk kwdwk bosor sason khaijagwi phaimani chwng thansa kwrwini bangwino. Hinkhe chwng thansa kwrwi wngmani chwng bikra bwrao hai se. Tini chwng thansa wngdi, khoroksa tei khoroksa mane chuba laimani mansikota tongdi, chwng tani bwskang agok maya khanai ba. Chwngbo challenge si mananai hai se, chwngbo bwskang agoknai hai hwnwi. Chwng challenge si nakha ba taksik jora. Ani bwsa ang si labour khaiwi chai tongphano, rubber dawi chai tongphano, ani bwsa engineer wngthung, ani bwsa doctor wngthung, nwng challenge mananai hai se. Challenge nakha hinkhe nwng possible wngnai hai se. Chwng challenge naya, gosi gosiya. Tini chini Tipra Motha no bo haino, Tipra Motha kwrwi wngpai hinkhe mungsa Tiprasa rok maya wngnai hin sisa si, oro si chwng ulta. Mane, twma sanai, chini durbhagyo hai se. Je party jeswk hajar bosor phano sason khaidi, Tiprasani bagwi kok samaya rok hinkhe tei Tiprasano mukti khaimaya hai se. Chwng omo to borabor nugwi phai ha hai se. Tini Maharaja hai leadership tongwi oro jagao tabuk accord wngkha, accord no implement khaini bagwi nono hai jero phainai ba Oro swilai lekha, soi rwlai lekha hinwi hai rwnai hai de. Nwng thansa ma tongnai hai si. Nwng thansa tongya hinkhe nono roya hai si. Omo wngkha politics. Nwng politics khaiwi si adai ma khainai. Chwng joto si gose lakha hinkhe si roi rw siri ko. Hakhe roya, royani bagwi to chwng kok ma bango. Tini nwng bono adai khainai hinkhe, chwng bono adai khainai hinkhe, chwng teibo kwrak mannai. Chwng teibo sak bai sak teisa kok kaham ma salainai. Tini aswk kok saliya, jotono mwktwi phaijak bai.